Ai-moruk item 41 kontinua mamuk iha fasilidade saúde munisípiu Dili. Fasilidade saúde munisípiu Dili kontinua rejista ai-moruk nesesáriu, vitál no esensiál hamutuk item 41 la iha. Tuir Diretór Saúde Munisípiu Dili, husi ai-moruk item 41 ne'ebé la iha ne'e, bele afeta ba pasiente sira lakon vida. Ai-moruk sira ne'ebé ke esensiál, ida to'o fulan Fevereiru 2024, karik semana terseiru, ita iha stock out ne'e, ita iha ai-moruk esensiál ne'e, ita iha stock out ne'e, iha 25 item, 26. 26 item, depois ai-moruk esensiál ne'e iha 26, depois ai-moruk vitál ne'e hitu, ho ai-moruk ida nesesáriu ne'e iha ualu. Signifika totál ne'e 41, um ne'ebé ke stock out. Vitál ne'e ita iha, oke, ita iha hanesan gentamicin, amoxicillin suspension, atau hidrokortison, beclomethasone, ho paracetamol suppository, depois propranolol, ho be salbutamol. Ida-ne'e maka agora daudaun ita stock out. Depois ida ai-moruk ida be esensiál maka hanesan captopril ne'e ba ida be ema tensaun sira-ne'e. Ne'e, ida-ne'e mak agora hanesan stock out be ita susar uitoan. Susar uitoan. Depois ai-moruk nesesáriu maka ida, oke, nesesáriu maka ida hanesan be aciclovir, aluminium hidroksida, depois alfenillidol, ho boric acid sira-ne'e, tanba ida sira-ne'e mak agora stock out. Afeta ba sira ne'ebé ke tensaun ne'e afeta duni, afeta. Ya, afeta tanba foin daudaun iha balu, depois ita bele saida masih afeta, mak afeta maka'as. Ida be se tensaun sira mak ai-moruk sira la iha, susar. Susar. Bele akontese. Bele akontese. Tanba ita foin ha'u rona informasaun husi sentru saúde balu, dehan tanba ne'e la iha, ema ne'e kan fulan-fulan sempre konsumu ai-moruk. Maibé tanba derrepente la iha, entaun nia bele lakon vida. Antes ne'e Salimagu hatama ona konsumáveis no reajente kontentór haat, no foin lalais ne'e kompañia refere hatama tan ai-moruk item sia, maibé iha fasilidade saúde sira iha territóriu nasionál kontinua enfrenta problema falta ai-moruk. Celina Lopes, Dilma Suzeti, GMN.